Vous avez dit ne pas être né d'hier. L'expression se dit de celui qui, grâce à son expérience, ne se laissera pas abuser. Sans doute parce que l'âge le préserve de certaines naïvetés. La référence pourrait se trouver dans le livre de Job, où l'idée inverse apparaît, au chapitre 8, verset 9. « Car nous sommes d'hier et nous ne savons rien, nos jours sur la terre ne sont qu'une ombre. » Salomon Malka, dans un livre récent, « Dictionnaire intime de la Bible », sorti aux éditions Armand Collin, voilà le plus beau vers de Job et y souscrit avec enthousiasme. C'est un vers auquel on est amené à penser à différents âges de sa vie, dans les moments d'épreuve et de joie où vous vous trouvez inconnaissant, analphabète de la vie en quête d'un béaba qui entièrement vous échappe. Sauf pour les petits malins persuadés de tout savoir et à qui on ne la fait pas. On entend aussi ne pas être né de la dernière pluie, sans rapport biblique apparemment. Extrait du livre « Expression biblique expliquée » de Paul Desallemand et Yves Stalloni, paru aux éditions Chênes.